Chapitre 24. Les mariages que vous concluez, veillez à ce que ce ne soit pas une mauvaise conclusion. Vous avez conclu trop vite, il s'ensuit alors la rupture. Il vaut mieux encore rompre au mariage que plier et que mentir en mariage. Voilà ce que me dit une femme. Certes, j'ai rompu le mariage, mais d'abord le mariage m'a rompu, moi. J'ai toujours trouvé les mâles unis les plus assoiffés de vengeance. Ils s'en prennent au monde entier de ne plus pouvoir courir seuls. C'est pourquoi je veux que ceux qui sont loyaux se disent l'un à l'autre. Nous nous aimons, efforçons-nous de conserver notre amour. Ou bien notre promesse a-t-elle été une erreur ? Donnez-nous un sursis et une petite union, pour que nous voyions si nous sommes aptes aux longues unions. C'est une grande chose que d'être toujours à deux. Tel est le conseil que je donne à ceux qui sont loyaux. Et qu'en serait-il de mon amour pour le surhumain et pour tout ce qui est à venir si je conseillais et parlais autrement ? Que le verger du mariage, mes frères, ne vous aide pas seulement à vous perpétuer, mais aussi à vous élever. Chapitre 25. Celui qui a été instruit des vieilles origines, voyez, celui-là, au bout du compte, cherchera des sources de l'avenir et de nouvelles origines. Ô mes frères, le temps n'est pas loin où écloront des peuples nouveaux, et où de nouvelles sources s'écouleront en bruissant dans de nouvelles profondeurs. Le tremblement de terre, en effet, ensevelit bien des puits, il fait beaucoup mourir de soif, mais il fait aussi venir au jour des forces intérieures et des sources cachées. Le tremblement de terre révèle des sources nouvelles. Dans le tremblement de terre, des vieux peuples surgissent des sources nouvelles. Et celui qui s'écrie « Regardez, voici un puits pour beaucoup d'assoiffés, un cœur pour beaucoup qui désirent, une volonté pour beaucoup d'outils. » Autour de celui-là, un peuple se rassemblera, c'est-à-dire beaucoup d'hommes qui essaient. Qui sait commander et qui est contraint d'obéir ? Voilà ce que l'on essaie. Ah, et au prix de combien de longues recherches, de délibérations, d'apprentissage et de tentatives recommencées. La société humaine, c'est une tentative. Voilà ce que j'enseigne. Une longue recherche. Mais c'est celui qui commande qu'elle recherche. Une tentative, ô mes frères, et pas un contrat. Brisez-moi un tel mot pour cœur mou et moitié de moitié. Chapitre 26. Ô mes frères, chez qui existe-t-il le plus grand danger pour tout l'avenir humain ? N'est-ce pas auprès des bons et des justes ? Chez ceux qui disent et sentent du fond du cœur. Nous savons bien ce qui est bon et juste, et nous l'avons de plus. Malheur à ceux qui cherchent encore ici. Et quels que soient les dommages que puissent provoquer les méchants, le dommage provoqué par les bons est le plus dommageable des dommages. Et quels que soient les dommages provoqués par ceux qui calomnient le monde, le dommage provoqué par les bons est le plus dommageable des dommages. Ô mes frères, celui qui un jour a dit « Ce sont des pharisiens », celui-là a vu jusqu'au fond du cœur des bons et des justes. Mais on ne le comprit point. Les bons et les justes eux-mêmes n'eurent point le droit de le comprendre, leur esprit est emprisonné dans leur bonne conscience. La bêtise des bons est d'une insondable intelligence. Mais ceci est la vérité. Les bons, nécessairement, sont des pharisiens. Ils n'ont pas le choix. Les bons, nécessairement, crucifient celui qui s'invente sa propre vertu. Telle est la vérité. Mais le second,
qui découvrit leur pays, pays, cœur et terre des bons et des justes. Ce fut celui qui demanda: quel est celui qu'ils haïssent le plus? C'est le Créateur qu'ils haïssent le plus, celui qui brise des tables et des vieilles valeurs, ce briseur. Ils l'appellent un criminel. Les bons, en effet, ils ne peuvent pas créer. Ils sont toujours le commencement de la fin. Ils crucifient celui qui grave des valeurs nouvelles sur des tables nouvelles. Ils sacrifient l'avenir à eux-mêmes. Ils crucifient tout avenir humain. Les bons, ils furent toujours le commencement de la fin. Chapitre 27. Ô mes frères, avez-vous compris cette autre parole? Est-ce que je vous dis jadis sur le dernier homme? Chez qui y a-t-il le plus grand danger pour tout avenir humain? N'est-ce pas chez les bons et les justes? Brisez, brisez les moi, les bons et les justes. Ô mes frères, avez-vous compris cette autre parole? Chapitre 28. Vous me fuyez? Vous êtes effrayés? Vous tremblez devant cette parole? Ô mes frères, lorsque je vous enjoignis de briser les bons et les tables des bons, c'est alors seulement que j'embarquai l'homme sur sa haute mer. Et ce n'est que maintenant que va lui venir le grand effroi, le grand regard que l'on jette tout autour de soi, la grande maladie, le grand dégoût, le grand mal de mer. Les bons vous ont enseigné de faux visages, de fausses sécurités. Vous étiez nés et à l'abri dans les mensonges des bons. Tout jusqu'au fond est devenu mensonger et tordu du fait des bons. Mais celui qui a découvert le pays humain, celui-là aussi a découvert le pays avenir des humains. Or, je vous veux maintenant matelots, vaillants et patients. Marchez droit à temps, mes frères, apprenez à marcher droit. La mer se déchaîne, il y en a beaucoup qui veulent se redresser grâce à vous. La mer se déchaîne, tout est à la mer. Allons, en route, vieux cœur de matelot. Qu'importe la patrie, notre gouvernail veut se diriger vers le lieu où est le pays de nos enfants, vers cet endroit au loin, plus impétueux que la mer. Notre désir se précipite comme la tempête. Chapitre 29. Pourquoi si dur? Dit un jour au diamant le charbon domestique. Ne sommes-nous pas des proches parents? Pourquoi si mou? Ô mes frères, voilà ce que je demande moi. N'êtes-vous pas mes frères? Pourquoi si mou? Pourquoi tant de mollesse? Pourquoi autant céder? Pourquoi y a-t-il tant de reniement, tant de dénégation dans votre cœur, et si peu de destin dans votre regard? Et si vous ne voulez pas être des destinés et inexorables, comment pourriez-vous vaincre avec moi? Et si votre dureté ne veut pas jeter des éclairs et séparer et tailler, comment pourriez-vous un jour créer avec moi? Les créateurs, en effet, sont durs, et cela doit vous paraître une félicité de presser votre main sur des millénaires comme sur de la cire. Une félicité d'écrire sur la volonté des millénaires comme sur un métal dur comme de l'airain. Plus dur que de l'airain, plus noble que de l'airain. L'extrême dureté. C'est seulement cela qui est le plus noble. Je suspends au-dessus de vous cette nouvelle table. Ô mes frères, devenez durs. Chapitre 30. Ô toi, ma volonté, toi, tournant de toute détresse, toi, ma nécessité.
Garde-moi de toutes les petites victoires. Toi qui es destiné à mon âme, toi que je nomme destin, toi, lent moi, au-dessus de moi. Garde et ménage-moi pour un grand destin. Et ta grandeur ultime, ma volonté, ménage-la toi pour l'ultime. Que tu sois inexorable dans ta victoire. Ah, qui n'a pas été vaincu par sa victoire? Hélas, de qui le regard ne s'est-il pas obscurci dans ce crépuscule enivré? Ah, de qui le pied n'a-t-il pas vacillé et n'a-t-il pas dans sa victoire désappris à se tenir debout? Que je sois, un jour, prêt et mûr dans le grand midi, prêt et mûr pareil à l'étain incandescent, au nuage où l'éclair est en gestation, pareil au pis qui se gonfle de lait, prêt à moi-même et à ma volonté la plus cachée. Un arc qui brûle d'avoir sa flèche, une flèche qui brûle d'aller vers son étoile. Une étoile prête et mûre en son midi, incandescente, transpercée, pleine d'allégresse sous les flèches anéantissantes du soleil. Un soleil moi-même et une volonté solaire inexorable, prêt à anéantir au milieu de sa victoire. Ô volonté, tournant de toute détresse, toi ma nécessité, épargne-moi pour une grande victoire. Ainsi parlait Zarathustra. Le convalescent. Chapitre 1. Un matin, peu après son retour à sa caverne, Zarathustra se leva d'un bond de sa couche, tel un fou. Il se mit à crier d'une voix effrayante et gesticula comme si sur sa couche il y en avait encore un autre qui ne voulait pas se lever. Et la voix de Zarathustra éclatait au point que ces animaux arrivèrent effrayés, et que toutes les cavernes et de tous les refuges à proximité de la caverne de Zarathustra, les bêtes s'enfuirent. En volant, en voletant, en rampant, en sautant, selon qu'il leur était donné pied ou aile. Mais Zarathustra prononça les paroles que voici. Monte, oh pensée d'abîme, monte de ma profondeur. Je suis ton chant du coq et ta lueur du matin. Ver dormeur que tu es, allons, debout, debout. Ma voix va t'éveiller, pareil au chant du coq. Détache les liens qui bouchent tes oreilles, écoute, car je veux t'entendre. Debout, debout. Il y a ici assez de tonnerre pour que les tombes elles-mêmes apprennent à entendre. Et essuie tes yeux pour en chasser tout ce qui est aveuglement, stupidité et étonnement. Écoute-moi aussi avec tes yeux. Ma voix est un moyen de guérison pour des aveugles nés. Et seras-tu éveillé, alors tu le seras, tu le resteras éternellement. Ce n'est pas dans ma manière de tirer des arrière-grand-mères du sommeil pour leur dire de continuer à dormir. Tu bouges, tu t'étires, tu râles, debout, debout. Ce n'est pas pousser des râles, c'est parler que je te veux entendre. Zarathustra t'appelle, lui, le sang-dieu, l'impie. Moi, Zarathustra, le défenseur de la vie, l'intercesseur de la souffrance, l'intercesseur du cercle. C'est toi que j'appelle ma pensée d'abîme extrême. Salut à moi. Tu viens, je t'entends. Mon abîme parle. J'ai retourné ma dernière profondeur et l'ai portée à la lumière. Salut à moi. Viens, donne la main. Ah, laisse. Eh, oh là. Dégoût, dégoût, dégoût. Malheur à moi. Chapitre 2. À peine Zarathustra avait-il dit ces mots qu'il s'effondra sur le sol pareil à un mort,
et resta longtemps semblable à un mort. Mais lorsqu'il revint à lui, il était blême, et il tremblait et restait couché, et de longtemps il ne voulut ni boire, ni manger. Un tel état de choses lui dura 7 jours. Ces animaux ne le quittèrent ni de jour, ni de nuit, excepté les moments où l'aigle s'envolait pour chercher de la nourriture. Et ce qu'il ramenait, ce dont il faisait sa proie, il le posait sur la couche de Zarathustra, de sorte qu'à la fin Zarathustra fut couché sous des baies rouges et jaunes, des raisins, des pommes d'api, des herbes odorantes et des pommes de pin. Mais à ses pieds il y avait étendus 2 agneaux, que l'aigle avait à grande peine arrachés à leur berger. Enfin, après 7 jours, Zarathustra se dressa sur sa couche, prit une pomme d'api dans sa main, la sentit et en trouva l'odeur agréable. Alors ces animaux se dirent que le moment était venu de lui parler. « Ô Zarathustra, dirent-ils, te voilà étendu ainsi depuis 7 jours déjà, les yeux lourds. Ne veux-tu pas enfin te remettre sur tes pieds? Sors de ta caverne, le monde t'attend comme un jardin. Le vent joue avec de lourds parfums qui veulent aller vers toi, et tous les ruisseaux aimeraient te suivre. Toutes les choses se languissent de toi, depuis 7 jours que tu es resté seul. Sors de ta caverne, toutes les choses veulent être tes médecins. As-tu accédé à une connaissance nouvelle, amère et pensante? Tu étais étendu là, pareil à une pâte en fermentation. Ton âme a levé et a débordé de toutes parts. « Ô mes animaux, répondit Zarathustra, continuez à jacasser ainsi, et laissez-moi écouter. Cela me réconforte que vous jacassiez ainsi. Là où on jacasse, le monde s'étend devant moi, tel un jardin. Quelle aimable chose qu'il existe des mots et des sons. Les mots et les sons ne sont-ils pas des arcs-en-ciel et des ponts illusoires entre ce qui est éternellement séparé? À chaque âme appartient un autre monde. Pour chaque âme, chaque autre âme est un arrière-monde. C'est entre ce qui est le plus semblable que l'apparence fait les plus beaux mensonges, car c'est par-dessus le plus petit abîme qu'il est le plus difficile de tendre un pont. Pour moi, comment y aurait-il un en dehors de moi? Il n'y a pas d'extérieur. Mais cela, nous l'oublions en entendant vibrer les sons. Qu'il est doux d'oublier. Nom et son, n'ont-ils pas été donnés aux choses pour que l'homme y prenne plaisir? C'est une douce folie que le langage. Grâce à lui, l'homme passe en dansant sur toutes les choses. Que parler est aimable, et que le mensonge de tous les sons est aimable. Au bruit des sons, notre amour danse sur des arcs-en-ciel multicolores. Ô Zarathustra, dirent alors les animaux, pour ceux qui pensent comme nous tous, comme nous toutes. Pour ceux qui pensent comme nous, toutes les choses dansent d'elles-mêmes. Tout vient et se tend la main, et rit et s'enfuit, et revient. Tout s'en va, tout revient. Éternellement roule la roue de l'être. Tout meurt, tout refleurit, éternellement se déroule l'année de l'être. Tout se brise, tout est assemblé de nouveau. Éternellement se bâtit la même maison de l'être. Tout se sépare, tout se retrouve. Éternellement l'anneau de l'être reste fidèle à lui-même. À chaque instant commence l'être. Autour de chaque ici roule la sphère là-bas. Le milieu est partout. Le chemin de l'éternité est courbe. Ô vous, bouffons plaisantins, orgue à rengaine que vous êtes, répondit Zarathustra. Et il sourit à nouveau.
Vous savez si bien ce qui devait s'accomplir en 7 jours. Et vous savez comment ce monstre est entré dans mon gosier et m'étranglé. Mais d'un coup de dent, je lui tranchai la tête et la crachai loin de moi. Et vous en avez déjà fait une rengaine? Or me voici étendu ici, encore fatigué de ce coup de dent et d'avoir craché, malade encore de ma propre délivrance. Et vous avez regardé tout cela? Ô mes animaux, êtes-vous, vous aussi, cruels? Avez-vous voulu regarder ma grande douleur comme les êtres humains? L'être humain, en effet, est l'animal le plus cruel. C'est lors des tragédies, des combats de taureaux et des crucifixions qu'il s'en est jusqu'ici senti le mieux sur la terre. Et lorsqu'il s'inventa l'enfer, voyez, ce fut son paradis sur terre. Quand le grand homme crie, aussitôt le petit homme accourt aussi vite qu'il le peut, et de jouissance la langue lui pend de la bouche. Mais lui appelle cela sa pitié. L'homme petit, le poète surtout, avec quelle assiduité il accuse la vie à coups de mots. Écoutez-le, mais que votre oreille ne laisse pas échapper la jouissance que contient toute accusation. De tels accusateurs de la vie en vient à bout d'un si mendieux. Tu m'aimes? Dit-elle, l'insolente. Attends encore un peu, je n'ai pas encore le temps pour toi. L'homme est à l'égard de lui-même l'animal le plus cruel, et chez tout ce qui se nomme pécheur, porteur de croix, ou pénitent, que vos oreilles ne laissent pas échapper la volupté que recèle cette plainte et cette accusation. Et moi-même, est-ce que je veux, par là, être l'accusateur de l'homme? Ah, mes animaux, j'ai appris jusqu'ici seulement ce qu'il y a de pire en l'homme, et nécessaire pour ce qu'il y a en lui de meilleur. Que tout ce qu'il y a de pire en lui est sa force la meilleure, et la pierre la plus dure pour le Créateur le plus haut. Et que l'homme doit devenir et meilleur, et pire. Je n'étais pas attaché à ce bois-ci du supplice qui est de savoir que l'homme est méchant, mais je criais comme personne n'a encore crié. Hélas, faut-il que ce qu'il y a de pire en l'homme soit si peu de chose? Hélas, faut-il que ce qu'il y a de meilleur en lui soit si peu de chose? C'est d'être si grandement saturé de l'homme qui m'a étranglé. C'est cette satiété qui s'est faufilée dans mon gosier. Et ce que prédisait le devin. Tout est pareil. Rien ne vaut la peine. Savoir étouffe. Un long crépuscule boitillait devant moi. Une tristesse, morte de fatigue, que la mort enivrait et qui parlait tout en bâillant et disait « Il revient toujours, l'homme dont tu es fatigué, l'homme petit. » Voilà ce que ma fatigue disait en bâillant, et elle traînait la patte et ne parvenait pas à s'endormir. Je vis la terre des hommes se muer en caverne. Son sein s'affaissait. Tout ce qui était vivant devint la pourriture humaine et des ossements et un passé vermoulu. Sur toutes les tombes des hommes, mon gémissement s'attardait sans pouvoir les quitter. Mon gémissement et mon questionnement coissaient et m'étouffaient et rongeaient et se lamentaient jour et nuit. Hélas, l'homme revient éternellement. L'homme petit revient éternellement. Un jour, je les ai vus tout nus, tous les deux, l'homme le plus grand et l'homme le plus petit. Je les ai vus par trop semblables, par trop humains encore, le plus grand, par trop petit, le plus grand. C'est ce qui fait que j'en ai assez de l'homme. Et éternel retour aussi de ce qui est le plus petit. Voilà ce qui me fit en avoir assez de toute existence. Ah, dégoût, dégoût, dégoût. Ainsi parlait Zarathustra,
et il soupirait et frissonnait, car il se rappelait sa maladie. Mais ces animaux alors ne le laissèrent pas continuer. Ne dis plus rien, ô toi le convalescent. Voilà ce que lui répondirent ces animaux. Va-t'en plutôt, sors. Va là où le monde t'attend, pareil à un jardin. Va vers les roses et les abeilles et les vols de colombes. Mais va surtout chez les oiseaux chanteurs, pour que tu apprennes d'eux le chant. Chanter en effet, et pour les convalescents. Celui qui est en bonne santé peut certes parler. Et si celui qui est en bonne santé veut lui aussi des chansons, ce sont pourtant d'autres chansons que celles que veut le convalescent. Ô bouffon plaisantin et orgue à rengaine que vous êtes, taisez-vous donc, répondit Zarathustra, et il sourit de ces animaux. Comme vous savez bien quelle consolation je me suis inventé pour moi-même en ces 7 jours. Qu'il me faille à nouveau chanter. C'est cette consolation-là que je me suis inventée, et cette guérison. Voulez-vous en refaire tout de suite une rengaine? Ne continue pas, lui répondirent de nouveau ces animaux. Refais-toi plutôt une lyre, une nouvelle lyre. Car vois, ô Zarathustra, pour tes nouvelles chansons, il te faut de nouvelles lyres. Chante et déborde, ô Zarathustra. Guéris ton âme par de nouvelles chansons, pour que tu portes ton grand destin, qui ne fut le destin d'aucun homme encore. Car tes animaux le savent bien, ô Zarathustra, qui tu es et qui tu dois devenir. Vois, tu es celui qui enseigne l'éternel retour. Cela est désormais ton destin. Qu'il te faille être le premier à donner cet enseignement. Comment ce grand destin ne serait-il pas aussi ton danger le plus grand et ta maladie la plus grande? Vois, nous savons ce que tu enseignes, que toutes les choses reviennent éternellement, et nous-mêmes avec elles, et que nous avons déjà été là une éternité de fois, et toutes choses avec nous. Tu enseignes qu'il existe une grande armée du devenir, un monstre de grande année. Tel un sablier, il lui faut sans cesse se retourner pour s'écouler et se vider à nouveau. De telle sorte que toutes ces années soient semblables à elles-mêmes, dans ce qu'il y a de très grand, comme dans ce qu'il y a de très petit. De telle sorte qu'au cours de chaque grande année, nous soyons semblables à nous-mêmes dans ce qu'il y a de plus grand, comme dans ce qu'il y a de plus petit. Et si tu voulais mourir maintenant, ô Zarathustra, nous savons en quels termes tu te parlerais à toi-même. Mais tes animaux te demandent de ne pas mourir encore. Tu parlerais et sans trembler, en respirant largement, plutôt d'allégresse. Car un grand poids et un lourd accablement te seraient ôtés, ô toi le plus patient. Maintenant je meurs et je disparais. Dirais-tu, et un bref instant je ne suis plus rien. Les âmes sont aussi mortelles que les corps. Mais le nœud de cause dans lequel je suis emmêlé revient, il me créera de nouveau. Moi-même, je fais partie des causes de l'éternel retour. Je reviens avec ce soleil, avec cette terre, avec cette argile, avec ce serpent. Non pas à une vie nouvelle, à une vie meilleure ou à une vie semblable. Je reviens éternellement à cette même vie identique, dans ce qu'il y a de plus grand et dans ce qu'il y a de plus petit, pour que j'enseigne de nouveau l'éternel retour de toutes choses, afin de proclamer à nouveau la parole du grand midi, de la terre et de l'homme, pour annoncer à nouveau aux hommes le surhumain. J'ai prononcé ma parole me brise, c'est ainsi que le veut mon sort éternel. Je péris en tant qu'annonciateur. L'heure est venue pour que celui qui périt se bénisse lui-même. C'est ainsi que finit le déclin de Zarathustra. Lorsque les animaux eurent prononcé ces paroles,
Ils se turent et attendirent que Zarathustra leur dise quelque chose. Mais Zarathustra ne remarqua point qu'ils s'étaient tus. Il était étendu, en silence, les yeux fermés, comme s'il dormait, bien qu'il ne dormait pas, car il était justement en train de s'entretenir avec son âme. Mais le serpent et l'aigle, lorsqu'ils le virent ainsi silencieux, respectèrent le grand silence qui l'entourait et se retirèrent précautionneusement. Du grand désir. Ô mon âme, je t'ai appris à dire aujourd'hui, comme on dit jadis ou naguère, et je t'ai appris à danser ta ronde par-dessus tout ici, tout là-bas, et tout plus loin encore. Ô mon âme, je t'ai délivré de tous tes recoins, j'ai balayé la poussière, les araignées et la pénombre qui te recouvrait. Ô mon âme, je t'ai lavé de ta petite pudeur et de ta petite vertu en coin, et je t'ai convaincu de te tenir nu devant les yeux du soleil. J'ai soufflé sur ta mer houleuse avec la tempête qui a pour nom esprit. J'ai chassé tous les nuages et j'ai même étranglé l'étrangleur nommé péché. Ô mon âme, je te donnai le droit de dire non, comme la tempête, et de dire oui, comme le dit le ciel ouvert. Tu es là, silencieuse comme la nuit, et tu vas maintenant, silencieuse, à travers les tempêtes négatrices. Ô mon âme, je t'ai rendu ta liberté sur ce qui est créé, et sur ce qui est incréé, et qui connaît comme tu la connais la volupté de ce qui est le futur. Ô mon âme, je t'ai appris le mépris qui ne vient pas comme un ver rongeur, le grand mépris, plein d'amour, celui qui aime le plus quand il méprise le plus. Ô mon âme, je t'ai appris à être assez convaincante pour convaincre et faire venir jusqu'à toi les raisons elles-mêmes, pareil au soleil qui convainc même la mer et la fait monter jusqu'à sa hauteur à lui. Ô mon âme, je t'ai débarrassé de toute obéissance, de toute génuflexion, de tout propos servile. Je t'ai donné moi-même le nom tournant de la nécessité et destin. Ô mon âme, je t'ai donné des noms nouveaux et des jouets multicolores. Je t'appelais destin et volume des volumes et cordon ombilical du temps et cloche d'azur. Ô mon âme, à ton royaume terrestre, j'ai donné à boire toute sagesse, tous les vins nouveaux et tous les vins et tous les forts vins vieux, immémoriaux de la sagesse. Ô mon âme, j'ai versé sur toi chaque soleil et chaque nuit, et chaque silence et chaque désir. Alors je t'ai vu pousser tel un cep de vigne. Ô mon âme, te voilà là, debout, lourde, croulante de richesse, l'épi gonflé et les grains de raisin serrés d'un brin mordoré. Serrés et pressés par ton bonheur, attendant à force de surabondance et honteuse encore d'attendre. Ô mon âme, il n'existe nulle part une âme plus aimante, embrassant et contenant davantage de choses. Où donc le passé et l'avenir seraient-ils plus proches, plus ensemble qu'auprès de toi? Ô mon âme, je t'ai tout donné, et mes mains se sont vidées de ton fait. Et maintenant souriante et pleine de mélancolie, tu me dis, qui de nous doit dire merci? N'est-ce pas le donateur qui doit dire merci que le preneur ait pris? Prodiguer, n'est-ce pas une pressante nécessité? Prendre, n'est-ce pas faire grâce? Ô mon âme, je comprends le sourire de ta mélancolie. Ta surabondance richesse elle-même
tend des mains qui désirent. Ta plénitude jette les yeux sur des mers mugissantes, et cherche, et attend. Le désir de la surabondance s'exprime par le ciel souriant de tes yeux. Et en vérité, ô mon âme, qui verrait ton sourire et ne fondrait pas en larmes? Les anges eux-mêmes fondent en larmes à cause de l'excès de bonté de ton sourire. C'est ta bonté et ton excès de bonté qui ne veulent pas se plaindre, ni pleurer. Et pourtant, ô mon âme, ton sourire désire les larmes et ta bouche tremblante les sanglots. Tout pleur n'est-il pas une plainte? Toute plainte n'est-elle pas accusation? Ainsi te parles-tu à toi-même, et c'est pourquoi, ô mon âme, tu préfères sourire plutôt que de déverser ta peine, que de déverser en ruisseaux de larmes toute ta peine, de tant de plénitude et de l'impatient besoin qu'a le cep de vigne du vigneron et de la serpe du vigneron. Mais si tu ne veux pas pleurer, épuiser par tes pleurs ta mélancolie pourpre, alors il te fera chanter, ô mon âme. Vois, je souris moi-même qui te prédis de telles choses. Chanter un chant retentissant, jusqu'à ce que toutes les mers se taisent et qu'elles écoutent ton désir, jusqu'à ce que toutes les mers calmes qu'habite le désir flotte la barque, le miracle d'or autour de l'or duquel tournent en bondissant toutes les bonnes choses mauvaises, étranges. Et aussi beaucoup d'animaux petits et grands, et tout ce qui a d'étonnants pieds légers, de sorte à pouvoir courir sur des sentiers bleus pervenches. Vers le miracle d'or, la barque volontaire est vers son maître. Mais lui, c'est le vigneron qui attend avec sa serpe de diamants. Ton grand libérateur, ô mon âme, lui, l'anonyme, pour qui seuls les chants futurs trouveront des noms. Et en vérité, déjà ton haleine sent les chants futurs. Déjà tu brûles et tu rêves. Déjà tu bois, assoiffé, à tous les puits de consolation profonds et sonores. Déjà ta mélancolie repose dans la béatitude de chants futurs. Ô mon âme, maintenant je t'ai tout donné, et aussi ce que j'avais d'ultime, et mes mains se sont vidées en toi. Que je t'ai dit de chanter, vois, ce fut cela ce que j'avais d'ultime. Que je t'ai dit de chanter, dis, dis-le. Qui de nous doit maintenant dire merci? Mais mieux encore, chante pour moi, chante, ô mon âme, et laisse-moi dire merci. Ainsi parlait Zarathustra. L'autre chant de danse. Chapitre 1. Il y a peu je te regardais dans les yeux, ô vie. Je vis de l'or étinceler dans ton œil nocturne. Mon cœur s'en arrêta de plaisir. Je vis étinceler une barque d'or sur des eaux nocturnes. Une barque qui coulait, s'immergeait, une barque dorée, bercée, faisant signe encore. Tu as jeté un regard vers mon pied, ivre de danse, un regard bercé, plein de rire, d'interrogation et de douceur. 2 fois seulement, tu as fait mouvoir ta crécelle de tes petites mains, et déjà mon pied se balançait en proie à l'ivresse de la danse. Mes talons s'arquaient, mes orteils écoutaient, pour te comprendre. Le danseur n'a-t-il pas ses oreilles dans ses orteils? Je bondissais vers toi. Alors tu as pris la fuite devant le bond que je fis, et vers moi se tendaient, telles des langues, les pointes de tes cheveux fuyants, s'envolant. Je m'éloignai de toi et de tes serpents en bondissant. Or tu te tenais déjà, à demi tourné, l'œil avide.
avec des regards obliques. Tu m'enseignes des voies obliques sur des voies obliques. Mon pied apprend des ruses. Je te crains, proche, et je t'aime, loin. Ta fuite m'attire, ta recherche me fait me roidir. Je souffre, mais que n'ai-je volontiers souffert pour toi? Toi, dont la froideur enflamme, dont la haine séduit, dont la fuite attache, dont la moquerie touche. Qui ne t'a pas haï, toi qui t'entends à lier, à attacher, à envelopper, toi la grande tentatrice, la grande chercheuse, toi qui trouves. Qui ne t'a pas aimé, toi l'innocente, l'impatiente, toi la pécheresse aux yeux d'enfant, pressée comme le vent. Où m'attires-tu maintenant, prodigue, coquine? Et te voilà de nouveau qui me fuis, farouche et ingrate que tu es. Je te suis en dansant, je te suis sur une trace incertaine. Où es-tu? Donne-moi la main, ou même un seul doigt. Voici des cavernes et des fourrés. Nous allons nous égarer. Arrête, arrête-toi. Ne vois-tu pas voltiger les hiboux et les chauves-souris? Hibou, chauve-souris que tu es. Tu veux me singer? Où sommes-nous? C'est les chiens qui t'ont appris à pleurer et à japper ainsi. Tu grinces aimablement de tes dents blanches à mon adresse. Tes yeux lancent des éclairs à mon adresse à travers tes petites mèches toutes bouclées. C'est une danse par monts et par vaux. Moi je suis le chasseur. Veux-tu être mon chien ou mon chamois? Allons, vite, à côté de moi. Et vite, toi la méchante, la bondissante. Allons, monte, allons, passe. Malheur, me voilà tombée moi-même en sautant. Oh, regarde-moi, étendue là, présomptueuse. Regarde-moi implorer grâce. J'aimerais aller avec toi sur des chemins plus aimables. Les chemins de l'amour, de par des bosquets silencieux et multicolores. Où là-bas, le long du lac, des poissons rouges y nagent et y dansent. Es-tu fatigué maintenant? Il y a là-bas des moutons et des ciels rougis par le soir. Je t'y emporte. Laisse donc tomber tes bras. Et si tu as soif, j'ai bien quelque chose. Mais ta bouche ne veut pas le boire. Ô ce maudit serpent agile et vif, maudite sorcière qui échappe toujours. Où t'en es-tu allé? Mais au visage, je sens, venues de ta main, 2 grosses marques et des taches rouges. Vraiment je suis fatigué de toujours être ton berger moutonnier. Sorcière que tu es, si j'ai chanté pour toi jusque-là, c'est à toi, maintenant, de crier pour moi. Tu crieras et tu danseras au rythme de mon fouet. Je n'ai pas oublié mon fouet, n'est-ce pas? Non. Chapitre 2. Alors, la vie me répondit en ces termes, tout en se tenant bouchée ses adorables petites oreilles. Ô Zarathustra, ne claque donc pas de si terrible façon avec ton fouet. Tu le sais bien, le vacarme assassine les pensées. Or, il me vient justement de si délicates pensées. Nous sommes tous deux de vrais propres à rien, propres ni au bien ni au mal. C'est par-delà le bien et le mal que nous avons trouvé notre île et notre verte prairie. Nous deux, tout seuls. Aussi, nous faut-il être bons l'un pour l'autre. Et si nous ne nous aimons pas du fond du cœur, faut-il s'en vouloir si l'on ne s'aime pas du fond du cœur? Et que je sois bonne pour toi, et souvent trop bonne,
cela tu le sais. Et la raison en est que je suis jalouse de ta sagesse. Ah, cette vieille folle bouffonne de sagesse. Si un jour ta sagesse devait t'échapper, alors mon amour aussi t'échapperait très vite. Alors, pensivement, la vie regarda derrière elle et autour d'elle et dit doucement: Ô Zarathustra, tu ne m'es pas assez fidèle. Tu es loin de m'aimer autant que tu le dis. Je sais que tu penses vouloir me quitter bientôt. Il y a un vieux bourdon, lourd, très lourd. La nuit, quand il sonne, son grondement monte jusqu'à ta caverne. Entends-tu cette cloche à minuit sonner les heures? Tu y penses entre le premier et le 12e coup. Tu y penses, ô Zarathustra. Je le sais que tu veux bientôt me quitter. Oui, répondis-je en hésitant, mais tu le sais aussi. Et je lui dis quelque chose à l'oreille, juste au milieu, entre les mèches blondes, folles et emmêlées de ses cheveux. Tu sais cela, Zarathustra? Personne ne le sait. Et nous nous regardâmes, et nous contemplâmes la verte prairie sur laquelle courait justement le soir frais. Et ensemble, nous nous mîmes à pleurer. Mais en ce temps-là, la vie m'était plus chère que toute ma sagesse. Ainsi parlait Zarathustra. Chapitre 3. Ô homme, fais attention. 2. Qu'a dit le profond minuit? 3. J'ai dormi, j'ai dormi. 4. D'un rêve profond, je me suis éveillé. 5. Le monde est profond. 6. Et plus profond que le jour ne le pensait. 7. Profonde est sa douleur. 8. Le plaisir, plus profond encore que peine de cœur. 9. La douleur dit, passe et périt. 10. Tout plaisir veut l'éternité. 11. Veut une profonde, profonde éternité. 12. Les 7 sceaux, ou le chant de oui et d'amen. Chapitre 1. Si je suis prophète et plein de cet esprit prophétique qui chemine sur de hautes crêtes entre deux mers, entre passé et avenir, tel un lourd nuage, ennemi de tous les bas-fonds, étouffant et humide, ennemi de tout ce qui est fatigué et ne peut ni mourir ni vivre. Prêt à la foudre dans son sein plein de ténèbres et pour le rayon de lumière libérateur, gravide d'éclairs qui disent oui et dont le rire dit oui, prêt à des éclairs prophétiques. Mais bienheureux celui qui est ainsi gravide. Et en vérité, il faut que longtemps pende à la montagne comme lourde nuée d'orage celui qui un jour allumera la lumière de l'avenir. Oh, comment pourrais-je ne pas brûler, comme en chaleur, d'éternité et du plaisir du nuptial anneau des anneaux, l'anneau du retour. Jamais encore je n'ai trouvé la femme dont j'aurais aimé avoir des enfants, à l'exception de cette femme que j'aime, car je t'aime, ô éternité, car je t'aime, ô éternité. Chapitre 2. Si ma colère a jamais brisé des tombeaux, déplacé des bornes et cassé et roulé dans l'abîme abrupt de vieilles tables, si mes sarcasmes ont jamais de leur souffle dispersé des mots vermoulus,
Et si je suis venu tel un balai pour les épères, et tel un vent purificateur pour de vieux sépulcres à l'air confiné. Si j'étais assis, batifolant là où sont ensevelis de vieux dieux, bénissant le monde, aimant le monde, assis à côté des monuments de vieux détracteurs du monde. Car j'aime même les églises et les vieilles tombes des dieux, lorsqu'enfin le ciel d'un œil pur regarde à travers leurs plafonds crevés. J'aime à être installé comme l'herbe ou le pavot rouge sur les églises détruites. Oh, comment ne brûlerais-je pas du désir d'éternité et du nuptial anneau des anneaux, l'anneau du retour. Jamais encore je n'ai trouvé la femme dont j'aurais aimé avoir des enfants, si ce n'est cette femme que j'aime, car je t'aime, ô éternité, car je t'aime, ô éternité. Chapitre 3. Si jamais un souffle m'est venu, un souffle de ce souffle créateur, et de cette nécessité céleste qui force les hasards à danser des rondes d'étoiles, si j'ai jamais ri avec le rire de l'éclair créateur, que suit en grondant mais obéissant le tonnerre de l'action, si j'ai jamais à la table des dieux qu'est la terre, joué au dé avec les dieux, en sorte que la terre en tremblait, sans briser et cracher des fleuves de feu. Car la terre est une table pour les dieux, et qui tremble sous les mots nouveaux et créateurs, qui tremble lorsque les dieux jettent leurs dés. Oh, comment ne brûlerais-je pas du désir de l'éternité et du nuptial anneau des anneaux, l'anneau du retour. Jamais encore je n'ai trouvé la femme dont j'eus aimé avoir des enfants, si ce n'est cette femme que j'aime, car je t'aime, ô éternité, car je t'aime, ô éternité. Chapitre 4. Si jamais j'ai bu à longs traits à cette cruche écumante, où tout est épicé et malaxé, où toutes les choses sont bien mélangées, si jamais ma main a versé le plus lointain dans le plus proche, et le feu dans l'esprit et le plaisir dans la peine, et le pire dans ce qui contenait le plus de bonté. Si je suis moi-même un grain de ce sel libérateur, qui fait que toutes les choses se tendent bien dans la cruche où tout cela se malaxe. Car il existe un sel qui lie le bien et le mal, et ce qu'il y a de plus de mal est digne aussi qu'on le sale, et de déborder de l'écume dernière. Oh, comment pourrais-je ne pas être brûlant du désir d'éternité, et du nuptial anneau des anneaux, l'anneau du retour. Jamais encore je n'ai trouvé la femme dont j'eus aimé avoir des enfants, si ce n'est cette femme que j'aime, car je t'aime, ô éternité, car je t'aime, ô éternité. Chapitre 5. Si j'aime la mer et tout ce qui est telle la mer, et si je l'aime surtout quand elle me contredit avec colère, quand il y a en moi cette joie qui cherche, qui pousse les voiles vers ce qui n'a pas encore été découvert, quand il y a un plaisir de vieux matelot dans mon joyeux plaisir. Si jamais mon allégresse s'est écriée, la côte a disparu, voici que je suis libéré de la dernière chaîne. L'illimité rugit autour de moi, loin devant moi brille l'espace et le temps. Allons, debout, vieux cœur. Oh, comment ne brûlerais-je pas du désir de l'éternité et du nuptial anneau des anneaux, l'anneau du retour. Jamais encore je n'ai trouvé la femme dont j'eus aimé avoir des enfants, si ce n'est cette femme que j'aime, car je t'aime, ô éternité, car je t'aime, ô éternité. Chapitre 6.
si ma vertu est la vertu d'un danseur, et si j'ai sauté souvent à pieds joints dans un ravissement doré et couleur d'émeraude, si ma méchanceté est une méchanceté rieuse, chez elle parmi les roseraies ou les haies où fleurit le lilas, dans le rire est rassemblé tout ce qui est méchant, mais sanctifié et délivré par sa propre félicité. Et si c'est mon alpha et mon oméga, que tout ce qui est lourd devienne léger, que tout corps devienne danseur et que tout esprit devienne oiseau. Et en vérité, c'est là mon alpha et mon oméga. Oh, comment ne brûlerais-je pas du désir de l'éternité et du nuptial anneau des anneaux, l'anneau du retour. Jamais encore je n'ai trouvé la femme dont j'eus aimé avoir des enfants, si ce n'est cette femme que j'aime, car je t'aime, ô éternité, car je t'aime, ô éternité. Chapitre 7. Si j'ai jamais tendu au-dessus de moi des ciels silencieux, et si de mes propres ailes je me suis envolé dans mes propres cieux, si j'ai nagé en me jouant dans des lointains lumineux, et si l'oiseau sagesse de ma liberté est venu, car ainsi parle l'oiseau sagesse. Vois, il n'y a pas d'en haut, pas d'en bas. Retourne-toi, jette-toi au dehors. Reviens, toi qui es léger. Chante, ne parle plus. Tous les mots ne sont-ils pas faits pour ceux qui sont lourds? Tous les mots ne mentent-ils pas pour tous ceux qui sont légers? Chante, ne parle plus. Oh, comment ne brûlerais-je pas du désir de l'éternité et du nuptial anneau des anneaux, l'anneau du retour. Jamais encore je n'ai trouvé la femme dont j'eus aimé avoir des enfants, si ce n'est cette femme que j'aime, car je t'aime, ô éternité, car je t'aime, ô éternité. Quatrième partie. Où donc, hélas, de plus grandes sottises ont-elles été commises au monde que chez les compatissants? Et qu'est-ce qui a créé plus de souffrance dans le monde que les sottises des compatissants? Malheur à tous ceux qui aiment et qui n'ont pas en outre une hauteur qui soit au-dessus de leur pitié. Un jour le diable me parla ainsi. Dieu aussi a son enfer, c'est son amour pour les hommes. Et il y a peu, je l'entendis dire ce mot. Dieu est mort. Dieu est mort de sa compassion pour les hommes. Zarathustra, des compatissants. L'offrande de miel. Et de nouveau les mois et les années passèrent sur l'âme de Zarathustra, et il n'y prêta pas attention. Mais ses cheveux blanchirent. Un jour qu'il était assis sur une pierre devant sa caverne, et regardait le lointain sans rien dire. Car l'on voyait de là la mer et le regard plongé sur un enchevêtrement d'abîmes. Ces animaux se mirent pensivement à tourner autour de lui pour, enfin, venir se poster devant lui. « Ô Zarathustra, dirent-ils, est-ce ton bonheur que tu cherches des yeux? Qu'importe le bonheur, répondit-il. Il y a bien longtemps que je n'aspire plus au bonheur. Ce à quoi j'aspire, c'est à mon œuvre. Ô Zarathustra, dirent les animaux à nouveau, tu dis cela comme quelqu'un qui a le bien à profusion. N'es-tu pas couché dans un lac de bonheur couleur d'azur? Farceur que vous êtes, répondit Zarathustra en souriant, que vous avez bien choisi votre comparaison. Mais vous savez aussi que mon bonheur est lourd, et qu'il n'est pas comme la source jaillissante. Il me pousse et ne me veut pas. Il est semblable à la poix fondue. Alors de nouveau, pensivement, ces animaux se remirent à tourner autour de lui,
et se postèrent une nouvelle fois devant lui. « Ô Zarathustra, dirent-ils, c'est donc à cause de cela que tu deviens toujours plus jaune et toujours plus sombre, bien que tes cheveux déjà veuillent devenir blancs et filasses. Vois, tu es assis dans ta poisse. » « Que dites-vous là, mes amis ?» fit Zarathustra, et il se mit à rire. « En vérité, j'ai blasphémé lorsque j'ai parlé de pois. Ce qui m'arrive, c'est ce qui arrive à tous les fruits qui mûrissent. C'est le miel dans mes veines qui rend mon sang plus épais et mon âme plus calme. C'est sûrement cela, ô Zarathustra, répondirent les animaux, et ils se pressèrent contre lui. Mais ne veux-tu pas aujourd'hui monter sur tes hautes montagnes? L'air est pur, et l'on voit aujourd'hui plus du monde que jamais auparavant. Oui, les animaux, répondit-il, vous me conseillez excellemment et selon mon cœur. Je veux aujourd'hui monter sur une haute montagne. Mais veillez à ce que j'aie du miel sous la main, du miel d'alvéole jaune, blanc, bon, du miel doré frais comme la glace. Car sachez-le, je veux apporter là-haut l'offrande de miel. Mais lorsque Zarathustra fut arrivé là-haut, il renvoya chez lui les animaux qui l'avaient conduit, et il s'aperçut que désormais il était seul. Alors il se mit à rire de tout son cœur. Il regarda tout autour de lui et parla en ces termes. Avoir parlé d'offrande et d'offrande de miel, ce fut seulement une ruse dans mon discours et, en vérité, une folie efficace. Ici, en haut, j'ai déjà le droit de parler plus librement que devant les cavernes d'ermites et les animaux domestiques d'ermites. Que donner en offrande? Je gaspille ce que l'on m'offre, moi, le gaspilleur aux 1000 mains. Comment pourrais-je encore appeler cela faire des offrandes? Et lorsque je désirais du miel, je ne désirais qu'un appât, et je désirais ce doux et visqueux breuvage, dont les ours grognons et d'étranges oiseaux méchants et renfrognés se pourlèchent les babines. Je désirais le meilleur appât, comme en ont besoin les chasseurs et les pêcheurs. Car si le monde est comme une sombre forêt pleine d'animaux, et comme le jardin d'agrément de tous les chasseurs sauvages, il me semble encore davantage une mer sans fond et pleine de richesses. Une mer pleine de poissons multicolores et de crabes, désirables pour des dieux aussi, pour qu'ils y deviennent des pêcheurs et des lanceurs de filets. Si riche est le monde en choses étranges, grandes et petites. C'est surtout dans le monde des hommes, dans la mer humaine que je plonge ma canne à pêche en or, et je dis « Ouvre-toi, abîme humain. Ouvre-toi, et jette-moi tes poissons et tes crabes miroitants. Avec mon meilleur appât, j'appâte aujourd'hui les plus étranges poissons humains. Mon bonheur lui-même, je le jette au loin, à tous les horizons, entre le lever, le midi et le coucher, pour voir si beaucoup de poissons humains n'apprennent pas à tirailler et à gigoter à mon bonheur. Jusqu'à ce que, mordant à mes hameçons pointus et cachés, ils soient contraints de s'élever à ma hauteur, eux, ces poissons des profondeurs, ces goujons multicolores, vers le plus méchant des pêcheurs d'hommes. C'est ce que je suis, en effet, par nature et depuis l'origine, tyran, attirant à moi, tirant vers le haut, attirant, un tireur, un dresseur, un éducateur qui attire, qui jadis ne s'est pas dit en vain à lui-même « Deviens qui tu es ». Donc, que les hommes à présent montent vers moi, car j'attends encore les signes m'indiquant qu'il est temps pour mon déclin.
Pour l'instant, je ne descends pas encore parmi les hommes, comme j'y suis contraint. C'est pourquoi j'attends ici, rusé et moqueur, sur de hautes montagnes, ni patient, ni impatient, mais bien plutôt comme quelqu'un qui a désappris la patience, parce qu'il ne veut plus pâtir. Mon destin, en effet, me laisse le temps. Il m'a oublié, n'est-ce pas? Ou bien il est peut-être assis derrière une pierre, à l'ombre, et il attrape les mouches. Et en vérité, je lui en suis reconnaissant, à mon éternel destin, de ne pas me presser et de ne pas me pourchasser, et de me laisser le temps de faire des farces et des méchancetés, de sorte qu'aujourd'hui je sois monté sur cette montagne pour attraper du poisson. Y eut-il jamais un être humain pour attraper des poissons sur de hautes montagnes? Et même si ce que je fais et ce que je veux faire ici en haut est une folie, cela vaut encore mieux que de devenir solennel là-bas, en bas, et vert et jaune à force d'attendre. Que d'écumer, d'être tout raidi de colère à force d'attendre. Une tempête hurlante et sacrée venue des montagnes, un impatient qui, d'en haut, clame vers les vallées. Écoutez, où je vous fouette avec les verges de Dieu. Non pas que je pourrais en vouloir à des coléreux de cette sorte, ils me sont toujours assez bons pour en rire. Il faut bien qu'elles soient impatientes, ces grosses caisses à potins qui prendront la parole aujourd'hui ou jamais. Mais moi et mon destin, ce n'est pas à l'aujourd'hui que nous parlons, ni au jamais. Pour parler, nous avons la patience, nous avons le temps à profusion. Car un jour il viendra nécessairement et il n'aura pas le droit de passer. Qui donc viendra nécessairement et n'aura pas le droit de passer simplement? Notre grand hasard, notre grand et lointain empire humain, l'empire de Zarathustra qui durera 1000 ans. Combien lointain peut être un tel lointain? Que m'importe, il n'en est pas moins sûr. Des 2 pieds, je suis planté sur ce sol-là, sur un sol éternel, une pierre originelle, sur cette montagne originelle la plus haute, la plus dure, vers qui viennent tous les vents, comme une ligne de partage demandant où aller? D'où venir? Pour aller où? Ris ici, ris ma méchanceté claire et saine. Jette en bas de hautes montagnes les éclats de rire miroitant de ta moquerie. Appâte de ton miroitement mes plus beaux poissons hommes. Et tout ce qui est dans toutes les mers me revient à moi, mon en moi, et pour moi, en toute chose. Cela pêche-le-moi, cela monte-le vers moi. C'est cela que j'attends, moi, le plus méchant de tous les pêcheurs. Au loin, ma ligne, plonge dedans, plonge loin, à pas de mon bonheur. Fais goûter ta rosée la plus douce, toi, miel de mon cœur. Accroche mon hameçon dans le ventre de toute noire tristesse. Au loin, va au loin, mon regard. Ô toutes les mers autour de moi, tous les avenirs humains en train de poindre. Et au-dessus de moi, quelle calme couleur de rose, quel silence sans nuages. Le cri de détresse. Le jour suivant, Zarathustra était de nouveau assis sur sa pierre devant la caverne, pendant que les animaux vagabondaient dehors, de par le monde, afin de rapporter de la nourriture nouvelle, et aussi du miel nouveau, car Zarathustra avait dépensé et gaspillé le miel ancien, jusqu'à la dernière miette. Or, comme il était assis, un bâton à la main,
en train de dessiner sur le sol les contours de son ombre, songeant, et en vérité ni à lui-même, ni à son ombre. Tout à coup, il fut pris de peur et sursauta, car à côté de son ombre, il vit encore une autre ombre. Et comme il se leva d'un bond en regardant derrière lui, voyez, il vit le devin debout derrière lui, le même qu'il avait un jour nourri et désaltéré à sa table, l'annonciateur de la grande fatigue, lequel enseignait « Tout est pareil, rien ne vaut la peine. Le monde n'a pas de sens, savoir étouffe. » Mais son visage entre-temps avait changé, et comme Zarathustra le regarda dans les yeux, son cœur fut effrayé une nouvelle fois, tellement il y avait de mauvaises prédictions et d'éclairs d'un gris cendré qui couraient sur ce visage. Le devin qui avait perçu ce qui se déroulait dans l'âme de Zarathustra se passait la main sur son visage comme s'il voulait effacer celui-ci. Zarathustra fit de même. Et lorsque tous deux se furent ainsi ressaisis et réconfortés en silence, ils se prirent les mains en signe de ce qu'ils voulaient à nouveau se reconnaître. « Sois le bienvenu, » dit Zarathustra, « toi le prophète de la grande fatigue. Ce n'est pas pour rien que tu auras été un jour mon hôte et commensal. Mange et bois, aujourd'hui aussi avec moi, et pardonne à un vieil homme joyeux d'être assis à table avec toi. » « Un vieil homme joyeux ?» répondit le devin, secouant la tête. « Qui que tu sois ou que tu veuilles être, ô Zarathustra, tu l'as été par trop longtemps ici en haut. Ta barque, d'ici peu, ne sera plus au sec. »« Suis-je donc au sec ?» demanda Zarathustra en riant. « Les vagues autour de ta montagne, » répondit le devin, « montent et montent, les vagues de la grande détresse et de la grande tristesse. Bientôt, elles soulèveront aussi ta barque et t'emporteront. » Zarathustra se tut là-dessus et s'étonna. « N'entends-tu pas encore rien ?» continua le devin. « N'entends-tu pas des bruits, des bruissements et des mugissements montés des profondeurs ?» Zarathustra se tut à nouveau et écouta. Alors il entendit un long cri que les abîmes se jetaient l'un l'autre et répercutaient, car aucun ne voulait le garder, tellement sa sonorité était funeste. « Prophète de malheur, » dit enfin Zarathustra. Cela, c'était un cri de détresse et le cri d'un homme. Certes, il peut bien provenir d'une mer noire, mais que peut bien me faire la détresse humaine? Mon dernier péché, qui m'est réservé jusqu'ici, tu sais certainement comment il se nomme. Compassion, répondit le devin, le cœur débordant, en élevant les deux mains. Ô Zarathustra, je suis venu pour te séduire pour ton dernier péché. Et à peine ces paroles furent-elles prononcées que le cri retentit une nouvelle fois, et plus long et plus angoissé qu'auparavant, et déjà beaucoup plus proche. Entends-tu, entends-tu, ô Zarathustra, s'écria le devin. C'est à toi que ce cri s'adresse, c'est toi qui l'appelles. Viens, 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 il est temps, il est grand temps. Zarathustra alors se tut, troublé et bouleversé. Enfin, il demanda, hésitant en lui-même. Et qu'est-ce, et qui est-ce, là-bas, qui m'appelle? Mais tu le sais bien, répondit le devin, avec brusquerie. Qu'as-tu à te cacher?
C'est l'homme supérieur qui t'appelle. L'homme supérieur? S'écria Zarathustra, pris d'effroi. Que veut-il, celui-là? Que veut-il, celui-là? L'homme supérieur, que veut-il ici? Et sa peau se couvrit de sueur. Mais le devin ne répondit pas à l'angoisse de Zarathustra. Mais il écoutait, et écoutait encore les profondeurs. Cependant, lorsque pendant un long moment le silence y régna, il détourna les yeux et vit Zarathustra debout, tremblant. « Oh, Zarathustra !» commença-t-il d'une voix triste. « Tu ne te tiens pas là debout comme quelqu'un que son bonheur ferait tourner. Il te faudra danser pour que tu ne tombes pas. Mais voudrais-tu danser devant moi et exécuter tous les bonds de côté, que personne cependant ne serait en droit de me dire « Voyez, c'est le dernier homme joyeux qui danse là. » C'est en vain que viendrait sur cette hauteur ici quelqu'un qui chercherait cet homme-là. Il trouverait des cavernes et des cavernes encore derrière les cavernes. Des cachettes pour ceux qui se cachent, mais pas des mines de bonheur, des chambres au trésor et de nouveaux filons d'or et de bonheur. Le bonheur. Comment pourrait-on trouver le bonheur chez ces enterrés-là, chez ces ermites? Dois-je chercher le bonheur ultime sur des îles bienheureuses et au loin entre des mers oubliées? Mais tout est égal et semblable, rien ne vaut la peine, ce n'est pas la peine de chercher, il n'existe plus non plus d'île bienheureuse. Ainsi gémissait le devin. Mais à sa dernière plainte, Zarathustra retrouva sa lucidité et son assurance, pareil à un homme qui d'un profond abîme remonte à la lumière. Non, non, 3 fois non, s'écria-t-il d'une voix forte en se lissant la barbe. Cela je le sais mieux. Il existe encore des îles bienheureuses. Tais-toi, ce n'est pas à toi d'en parler, vieux sac à tristesse, pleurnichard. Arrête de clapoter à propos, espèce de nuage de pluie en pleine matinée. Ne suis-je pas là déjà inondé par ta tristesse et trempé comme un chien? Je me secoue maintenant, et je m'échappe en courant pour me sécher. Tu ne dois pas t'en étonner. Je te parais discourtois, mais ici c'est moi qui tiens ma cour. Mais pour ce qui est de ton homme supérieur, allons, je vais aussitôt le chercher dans ces forêts. C'est de là qu'est venu son cri. Peut-être une bête méchante le menace-t-elle. Il est dans mon domaine. Je ne veux pas qu'il lui arrive malheur, et en vérité, il y a beaucoup de bêtes féroces chez moi. Sur ces mots, Zarathustra se prépara à s'en aller. Alors le devin dit « Oh, Zarathustra, tu es un coquin. Je le sais bien, tu veux te débarrasser de moi. Tu préfères encore aller dans les forêts et y pourchasser les bêtes féroces. Mais à quoi cela te sert-il? Le soir, c'est quand même moi que tu retrouveras. Je serai assis dans ta propre caverne, à t'attendre, patient et lourd comme une souche. » « Eh bien soit, » s'écria Zarathustra, se retournant tout en s'en allant. « Et ce qui est mien dans ma caverne t'appartient aussi à toi, mon hôte. Si tu devais y trouver encore du miel, alors allons, lèche-le, finis-le, ours grognon que tu es, et adoucissant ton âme. Ce soir, en effet, il faut que nous soyons tous deux de bonne humeur, et heureux de ce que ce jour soit fini. Et toi-même tu seras l'ours qui dansera au rythme de mes chansons. Tu n'y crois pas? Tu secoues la tête. Allons, courage, vieil ours. Mais moi aussi, je suis un prophète. Ainsi parlait Zarathustra.
Entretien avec les rois. Chapitre 1. Il n'avait pas encore une heure que Zarathustra était en route dans ses montagnes et ses forêts, qu'il vit tout à coup un étrange défilé. 2 rois s'en venaient justement sur le chemin par lequel ils voulaient descendre, ceints de leurs couronnes et ornés de ceintures pourpres, bariolés comme des flamants. Devant eux, ils poussaient un âne portant une charge. « Que veulent-ils, ces rois, dans mon domaine ?» fit Zarathustra, étonné à son cœur, et il se cacha vite derrière un buisson. Lorsque les rois furent parvenus à sa hauteur, il dit à mi-voix, comme quelqu'un qui se parle à lui-même. « Étrange, étrange, comment cela peut-il s'accorder? Je vois 2 rois, et je ne vois qu'un âne. » Alors les 2 rois s'arrêtèrent, sourirent, regardèrent vers l'endroit d'où venait la voix, et après se regardèrent l'un l'autre. « De telles choses, on les pense aussi entre nous, » dit le roi, qui était du côté droit. Seulement, on ne les dit pas. Mais le roi qui était à gauche haussa les épaules et répondit. Cela doit être un chevrier ou un ermite qui a vécu par trop longtemps parmi les rochers et les arbres. Pas de compagnie du tout, en effet, cela gâte aussi les bonnes mœurs. Les bonnes mœurs, répondit l'autre, de mauvaise grâce et avec amertume. À quoi voulons-nous échapper si ce n'est justement aux bonnes mœurs, à notre bonne société? Mieux vaut vivre parmi les ermites et les chevriers qu'avec notre populace dorée, fausse et fardée, même si elle s'intitule elle-même bonne société, même si elle s'appelle noblesse. Mais en celle-là, tout est faux et pourri, et le sang en premier, à cause de mauvaises maladies et de plus mauvais guérisseurs encore. Le meilleur, celui que je préfère, c'est aujourd'hui un bon paysan, sain, rustre, rusé, entêté, opiniâtre. Voilà ce qui est aujourd'hui l'espèce la plus noble. Le paysan est aujourd'hui ce qu'il y a de meilleur, et c'est l'espèce paysanne qui devrait régner. Et c'est la populace qui règne. Je ne m'en laisse pas contrer. Mais la populace, cela veut dire méli-mélo. Le méli-mélo de la populace. Tout y est. Sans dessus-dessous dans tout. Le saint et le chenapan, et le hobereau, et le juif, et toute espèce de bétail de l'arche de Noé. De bonnes mœurs. Tout chez nous est faux et pourri. Personne ne sait plus vénérer. C'est à cause de cela précisément que nous voulons échapper. Ce sont des chiens douceâtres et importants. Ils dorent les feuilles de palmier. Ce dégoût me serre la gorge que nous, les rois, nous soyons nous-mêmes devenus faux, ornés et revêtus de vieilles défroques, d'apparats jaunis de nos grands-pères, des médailles d'exposition pour les plus bêtes et les plus malins, et pour tous ceux qui aujourd'hui font du trafic avec le pouvoir. Nous ne sommes pas les premiers, et pourtant il faut nous faire passer pour tels. Nous en avons finalement eu assez, nous nous sommes dégoûtés de cette filouterie. Nous nous sommes détournés de la canaille, de tous ces braillards, de ces mouches à viande plumitive, de cette puanteur des brocantes, de l'agitation de l'ambition qui grignote et se démène, de la mauvaise haleine. Pouah, vivre parmi la canaille. Pouah, être considéré comme les premiers parmi la canaille. Ah, dégoût, dégoût, dégoût. En quoi pouvons-nous bien importer tous les rois? En quoi pouvons-nous bien importer, nous les rois? C'est ta vieille maladie qui te reprend, dit ici le roi qui était à gauche. Le dégoût t'assaillit, mon pauvre frère, mais tu le sais bien, il y a quelqu'un qui nous écoute. Aussitôt,
Zarathustra, qui avait, à ces discours, ouvert les yeux et les oreilles, se dressa et sortit de sa cachette, s'approcha des rois et commença à parler ainsi. Celui qui vous écoute, celui qui aime à vous écouter, il s'appelle Zarathustra. Je suis Zarathustra qui a dit un jour: que peuvent bien importer les rois? Pardonnez-moi, mais je me suis réjoui lorsque vous vous êtes dit de l'un l'autre: que pouvons-nous bien importer, nous les rois? Mais ici c'est mon domaine, c'est moi qui commande ici. Que pouvez-vous bien venir chercher dans mon domaine? Et peut-être avez-vous trouvé en cours de route ce que moi je cherche, à savoir l'homme supérieur. Lorsque les rois entendirent ceci, ils se frappèrent la poitrine et dirent d'une seule voix: nous sommes démasqués. Avec le coup d'épée de ce mot, tu tranches la plus épaisse obscurité de notre cœur. Tu as découvert notre détresse, car, ô voix, nous sommes en route pour trouver l'homme supérieur. L'homme qui est supérieur à nous, que nous soyons des rois. C'est à lui que nous menons cette âne. L'homme supérieur, en effet, doit aussi être le maître suprême sur terre. Il n'y a pas de plus dur malheur sur terre dans tout le destin humain que de voir des puissants sur cette terre qui ne soient pas aussi les tout premiers quant à la valeur. Alors tout devient faux et oblique et monstrueux. Et quand de plus, ils sont les derniers des derniers, et plus bétail qu'humains, alors la populace croît et croît en valeur, et enfin la vertu populacière se mettra même à dire: voyez, je suis moi-même seule la vertu. Qu'est-ce que je viens d'entendre? Répondit Zarathustra. Quelle sagesse pour des rois! Je suis ravi, et en vérité, ça me donne envie de faire quelques petits vers là-dessus, même si cela doit devenir des vers qui ne sont pas bons pour toutes les oreilles. Il y a longtemps que j'ai désappris à avoir des égards pour les longues oreilles. Allons, courage. Or, il arriva ici que l'âne aussi arriva à prendre la parole. Il dit clairement et avec humeur: oui, un jour, je crois du salut, c'était l'an 1. La Sibylle dit: ivre sans vin. Oh, malheur, ça va de travers. Déclin, déclin. Jamais le monde ne tomba si bas. Rome devint putain et putasserie. Le César de Rome s'est fait bétail. Dieu lui-même s'est fait juif. Chapitre 2. Les rois se délectèrent de ces vers de Zarathustra. Mais le roi de droite dit: ô Zarathustra, comme nous avons bien fait de partir pour te voir. Tes ennemis, en effet, nous ont montré ton image dans leur miroir. On t'y voyait, railleur, avec une grimace satanique, de sorte que nous eûmes peur de toi. Mais à quoi bon? Tes maximes, pourtant, ne cessaient de nous picoter le cœur et les oreilles. Alors nous dîmes: que peut bien importer la tête qu'il a? Il nous faut l'entendre, lui qui enseigne. Vous devez aimer la paix comme un moyen vers de nouvelles guerres, et vous devez davantage aimer une paix courte qu'une paix longue. Jamais personne n'a prononcé des paroles aussi guerrières. Qu'est-ce qui est bon? Être vaillant est bon. C'est la bonne guerre qui sanctifie toute chose. Ô Zarathustra, le sang de nos pères, à ces mots, s'éveille dans nos corps. C'était le discours que le printemps tient à de vieilles barriques de vin. Quand les épées se mêlaient, pareilles à des serpents tachés de rouge, alors nos pères furent heureux de vivre.
Tout le soleil de la paix leur semblait tiède et fade. La longue paix leur faisait honte. Comme ils soupiraient, nos pères, quand ils voyaient le long de la muraille se dessécher des épées étincelantes. Car, pareils à elles, ils avaient soif de guerre. Une épée en effet veut boire du sang, et elle en étincelle d'avidité. Comme les rois parlaient et jacassaient ainsi avec ardeur du bonheur de leur père, ce ne fut pas une petite envie qui prit Zarathustra de se moquer de leur ardeur, car visiblement c'étaient des rois très pacifiques qu'il voyait devant lui, au visage fin et vieux. Mais il se retint. Allons, dit-il, le chemin mène là-bas où se trouve la caverne de Zarathustra. Et cette journée aura une longue soirée. Mais à cette heure un cri de détresse m'éloigne, en hâte de vous. Ce sera un honneur pour ma caverne, si des rois veulent bien s'y asseoir et attendre. Mais certes, il vous faudra attendre longtemps. Mais qu'importe, où apprend-on le mieux à attendre qu'à la cour? Et toute la vertu des rois qui leur est restée, ne s'appelle-t-elle pas aujourd'hui savoir attendre? Ainsi parlait Zarathustra.